Hæ, ég heiti Óskar Jónsson, þú ert að horfa íslensku toppar. Sæl, Íslenska tófaran komin inn í Hafnarfjörð að hitta Jónas á Lillegutt. Það ekki rétt? Nei. Hvað heitir hann? Heyrðu, ég ákvað að skýra hann Ruddi. Það bara svo fallegt nafn. Ok. Já. Það eins og þú bara það? Já. Ok. Þannig að ég hef verið kallaðar þú ofta, ég hef átt eitthvað númer Ruddi hans lengi. Já. Og hérna, það leifis mér ýmislegt í umfyrinni. Nú meinar. Já, já, þá hlægja menn bara heldur þetta hafi áhrif líka í keppninni eða? Ég að vona það. Ok. En hinir ruddarnir sem eru, hvað með það? Já, þeir eru ekki með einkanúmer ruddi. Nei, ok. Ert þú með það? Já, já. Þeir hafa mikið með það? Já, það gæfir. En hvað segirðu, hvaðan kemur þessi bíll eiginlega? Herðu, þetta bíll sem ættaður frá Noregi. Já. Síðan kaupi ég sem sagt reyndar body af Jörgvinni Pólsen. Já. Sem hérna viljuskoti og breyti því og smíða að þessum bíl. Ok. Þannig að það þurfti að breyka og bæta lengi á og vildi hafa þetta eitthvað ákveðið skil. Ekki ákveðnum pörtum, þannig að ég geti sem sagt lagað hvern part fyrir sig. Ok. Kostaði náttúrulega hellingsvinnu en ég alveg sáttið út. Já, þú náttúrulega sem pípar hefur eitt að gera. Nei, það mjög rólegt alltaf hjá mér. Já. Eins og gefur að skilja, það er útkall í morgum og er eftir okkur útkall. Já. Þannig það ekkert að gera. Ok. Mm. En höldum áfram samt með bílinn. Já, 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 já. Þannig að ég kaupi sem stáðan bílinn, grænar, og smíða þetta body úti. Og svo þegar það var komin á tími að fara heim, þá hérna, þá keypti ég mig bílakerru og setti allt rasli á hana og keyrði þann í hissans og sendi það heim með ferjunni. Ok. Svo er ég komin hingað til Haugs og við erum að dunda okkur við að reyna að gera klárt fyrir sumari, sko. Já, ok. Og er vaskasinn komin? Vaskasinn er komin. Ok, úr hillinu. Hann ennþá leiðinni frá Ameríku. Nei, hann kom, reyndar hessi vaskasi sem átti að vera aðal gullið. Já. En þetta var ekki rétt vaskasi. Nó. Það passar ekki til bílinn. Æ. Ekki gott. Nei, þetta er bara svona. Þannig nú hef ég ekki afsöku. Ok. Það er að versta. Nú, ok. Nú verði ég að halda fram að vinna í hann. Hann kom með vaskasa fyrir meðan Haugur, sko. Sem þú ætlar að vera með í sumar? Það er náttúrulega stefnan. Já, ok. Náttúrulega, það verður að setja sér markmið. Jæja. Þannig er þetta glata. Já. Þannig að við mætum á hellu, hvort ég þarf að íta honum eða ekki. Ég meina það, þú ert með Predator svo ég nú hann á. Predator. Þú ætlar í old school. Já. Það virkar. Ok. Það er bara, það þarf einhver að vera öðruvísi og það þarf einhver að vera old school. Haukur er öðruvísi. Býta aðeins. Það eru allir öðruvísi. Það er enginn eins. Nei, akkurat. Það er svona best að ég verði bara old school. Allir í LS. Jó, mjög algengt. Já, þannig að ég vil ekki vera LS. Þú út í smólblokk? Já. Hvaða mótor? Þetta er 350 mótor.
sem er búið að taka og laga hressilega til. Og hvað búið að bóra hann út eða? Já, hún borð í, hvað mælist, 0.30 eða 0.50. En hann talaði að það væri 3.55 okay. í bóri, sko. Og svo er góð hetta á þessu og núna hann Kristján Stefánsson, vinur minn, að yfirfara mótorinn. Ok. Hann verður settur honum í vóandi fljóð. Er þess að mótorinn sem við verum með hérna honum í ekki rétti mótorinn? Nei, þetta er spari mótorinn, gamli mótorinn hans haugs. Ok. Þetta honum í til að máta. Já. Til að halda að fórum að smíða og snikka til. Ok. Þannig að, hvenær færið þann mótor, veistu það? Já, það stóð nú til að panta restina í hann í dag. Já. Kristján, ég býð. Já, Kristján er hérna? Nei. Nei, ég var nú vona að hérna, er ég komin inn. En hann talaði það í gær að hann ætlaði að reyna að panta í þetta í dag. Ok. Þannig að, þá er þetta að fara koma þessu saman. Ok. Og hvað á svona mótor að skila? Cirka, úst með það. Já. Það er vantilega ekki turbomótor, er það? Nei. Og þeir nitró? Já. Turbo, ég er tóttum í. Nei. Sko, var talað um því ég kaupa hann að nætti að skila svona 5.50. Já, ok, plus nitró. Plus nitró. Já. Þannig að, en hvort rétt reynist hef ekki hugmyndum. Nei. En vonandi kemst Kristján á okkur betri niðurstöð. Það er náttúrulega Kristján kam meir út úr þessu. Flott. Mm. Þannig að hátta. Það er alveg nóg fyrir mig. Og hvað verður með stórt nýtrú? Hugsi, ég verður með svo 220 eitthvað slags. Og með plötu bara? Já. Og það er ekki þetta þurr eða hvað það kallast? Og með plötu undir blöð nýtrú? Nei, við setjum þetta gamaldags old school. Þú ert alveg haldað við það. Það virkaði og það er hérna, það er öðnum svo fáir eftir í því. Já. Mér finnst allt til að ég halda smá virðinga votti við á gamla. Það er okay. Allt í lagi. Já. En þú ert ekki að fara í götubílaflokk eða sérbúinn? Nei, ég er ekki að halda mig við mötubílaflokkinn ef ég mjögulega get. Ok, en ok. En þið, nú í dag, er þú svo einið það ekki sem að er það, nú, hverjir? Bjarki Reynis. Er hann að vera með í sumar? Já, ég veit ekki betur. Ok, það bara. En svo veit maður ekkert hvað þetta COVID-dæmintri gerir. Nei. En ég held að Bjarki breytist ekki, breyti bílum sínum ekkert í. Nei, hann var ekki með í fyrra. Hann var ekki með í fyrra, nei. En hann, ég veit að hann býður spenntur eftir að komi fleiri til að opna flokki. Í hópin, já. Þið þurfa að vera þrýri, það ekki? Jú. Þessu, þá er þú og Bjarki. Og eru ykkur fleiri sem að eru? Ekki sem ég veitum. Ég er að vonast að einhver er þessi 18 keppendum sem er að smíða. Já. Verði einhver í þeim flokki. Ok. Og annars verðum við bara að skrá tvo á einn bíl. Ok, já, svoleiðis. Eða reyna að fá hann hauk, þeyting, til að setja hinn dekkin undir. Hann á náttúrulega þessi dekk til eða ekki? Hann á dekkin til, hann bara kannski spurgum hvort hann er hættu þeim, sko. Já, ég meinar. Einhver kettlingur í honum? Já, en það er hann umgengst en kettlinga hérna á verðstæðinu? Já, hann hefur náttúrulega keppt í þessum flokki áður, þannig að... Jó, gekk vel. Gekk vel. Já. En var það einhver að keppa við hann, eða var hann ekki bara einn? Ég held að allir hinni hafi verið bensílösi eða bílæðir. Já, þessna vann hann. Nei, það gekk vel hjá hann og þá keppti og munaði mjög litlu á milli þeirra. Já. Bjarka á hans. En hérna... Sko hættum að gera grín á haug því ég fæði hausinn eftir smástund. Já. Hásingar hjá þér? Patról. Patról? Og öxlar á framan? Patról líka? Nei, já, ennþá patról. Já. Það verður örsifaf. Þú ert búin að panta þá? Nei, er ekki búin að. Nei. Þannig við förum að síða í það. Og það líkur ekki dán á þeirra, stutt í hellu? Nei, þetta er allt í góðum þar. Þetta er föstu aðeins langi, svo við höfum Þannig að það er nægjú tími, líkur ekkert á. Það er mánuður í keppni. Það er alveg fram á síðustu stundu, dag og nótt. Já. En þú, ég sé að þú horfum inn í bílinn hjá þér, við sýnum það kannski hérna á eftir bara, að þá ertu með tvö sæti. Já. Er einhver ástæð fyrir því? Er það skilda eða? Sko, í mótifarflokki er skilda að hafa tvö sæti. Já, ok. En ég hugsaði þetta hennar bíl lengra. Ég ætlaði mér að keyra mér á túrista. Já, ok. En sökum þess að COVID þá var ég ekkert að stressa með þessu. En það, ég er auðvitað á landi, en fá hvað sé ég þá ekki í túristi?
Ég ekki nýbúi. Ég ekki frá Vestmannum. Nei, þetta var svona hugmyndir sem við vorum að kæla við að vera með hann undir Eyjafjöllum og keyra þar á braut. Já, þú ert bíl þú þar eða? Nei, já, bústaðar. Áttu bústaðar, já, ok. Er eitthvað svæðið þar til að leika sér á? Já, já. Nú. Til. Já, bara bóða til. Náttúruvend, ítið á pásu núna. Já, þetta náttúrulega enga landa. Já, ok. Já. Það hefur ekki stoppað náttúruvend hingað til? Nei. Sláðu bara eigna tökum á þetta? Það rétt. En þetta var svona hugmyndin að taka kannski fjöruferðir eða eitthvað svo liðis. Já. Láta þetta borga sig ef þetta getur borga sig. Já. Menn hafa nú gert það. Já. Sumir hafa verið í þessu. Já. Er eitthvað annað, ég meina afturhorsingin, það er standard. Það er standard á. Það er bara patról, öxlaðar og allt saman. Já. Ekki þetta átt við það. Nei, en millikassi hjá þér? Milli, það er ljóna kassi. Nú, ok. Já. Full orðins. Já. Og skipting? 350, press. Hvað þýðir reis? Já, ég meina það búið að peppa ná vel upp. Búið að skipta mýðin eitthvað og allt orðið að full manual og... Já, já. Þannig að... Og hún á að þola þessi 500-700 hestum. Já, já. Plus nitro. Já. Eru við ekki búin að fá yfirfara allt í bílinn hjá þér? Jú. Ein spurning önnur hérna, jú, fyrir ekki, ég horfi hérna onni í húti hjá þér. Já. Það sem er ekki annað hægt, það sem ekki plásu þetta. Já. Þú ert með rotor, en þú ert ekki með venjuleg stýri. Er það ekki skylda í Modified? Nei. Er það bara í götubílunum? Bara í götubílunum. Og leiðu komin í en sko þetta eins og ég segi, þetta er Modified, þetta er breyttir götubílar. Þetta er náttúrulega ekkert götubíl? Nei, það heitir það samt þegar glóðum. Já. Þetta er náttúrulega líka við þetta sé bara svona skrefið fyrir... Þetta er bara nákvæmlega sami bílarnir og er í sérubúnum. Nefna á skoðbúndekjum? Munna dekkjum, sko. Já. En málið það ef ég fer á hinn dekkin skóskóflunar, hausutnarsbyggjöðu, þá er ég farin að brjóta heldur meira. Já, öxlum og sleðis. Já. Og miklu meira átak. Það er að styrkja og gera. Já. En með að ég heldur svona þá held ég að þetta dugði í Noregi og... Já, þú voru að keppa á þessu. Já. Er það Modified úti og svo sérubúnir? Já. Og eru guttbílar það líka það? Nei. Já, ok. Það er orðið allt annað. Já. Það er orðið sér keppnir í, með heita eila Trial. Trial? Já, hún keppaðir í skólendi og svona hóðum. Já. Og ökuleikni meira. Já. Keri í drullupollum og svona. Já. Ég sé það svolítið á því YouTube út í Asíu, mjög vinsælt þar. Já, þetta er mjög vinsælt víða, sko. Já. Það er sport í þessu, sko. En hérna, fjöðrunarkerfi hjá þér, hvað ertu með þar? Það er Foxinn og Profender átta. Ok. Akkur ertu með sikkura? Já. Af því að var í honum með það? Það var reyndar í honum, en þessir eru sverari. Hvað er þetta? Foxinn. Já, en hvað eru sverir? Hvað sann? Það er alltóma. Það er alltóma og tvekja tóma aftan. Já. Ok, og svo bump stoppið það ekki líka, eða innbyggtið þeim? Það er innbyggtið. Það er innbyggtið mér. En það er svona... Spurningamerki hvort ég bæti ekki sér bumpstoppa aftan. Til að fyrirbyggja högginn? Já. En að vissu er ég búin að halla stólunum meira, þannig að það er síður hægt á að fá þetta upp í hrygginn. Já. En er ekki frá framleiðendum gefin upp ákveðin staðsetning á sætunum, hvernig það eiga að vera eða? Nei. Er það ekki? Nei. Ok, ég held að það væri gefið upp. Nei, ja, ekki svo ég myndi til. Nei. Það er svo eitthvað nýtt, sko. Hefurðu lesið manjólinn? Er það ekki fyrsta sem er í tunnuna? Yfirleitt, þess að spurði ég. Nei, það virðist vera allur gang. Já. Það virðist vera allur gangur á hvernig að setja þetta upp, sko. Já, ok. Ég tekið eftir því, já. Sérstaklega. Ég ákvað að halla þessu meira þannig að maður er meira afturhallandi, sko. Já, ok. Þessna voru að tala um aðan að setja topplúfu fyrir það, nú sæ ég út. Já. Af því nú horfir við bara á bóðan. Já, ég er kannski ekki svo hávaxt næstu. Nei, þú meinar. Nei, já, en það háir mér ekkert, sko. En ertu ekki með svona handtangent á hliðinni svo Lazyboy? Og getur bara rúlað þér áfram aftur á bak? Nei, þetta er góð hugmynd. Já. Ég kannski fæ ég að nota þetta. Já, spurning. Já. Spurning að tala við Lazyboy og fór spons. Já, Lazyboy korustóll. Já, það er nú ekki dónýtt, maður. Nei, það getur lofa góðu. Já. Hérna, en hvað bremsikerfi hjá þér? Patról. Og bremsudælur? Allt. Diskar allt saman? Allt saman. Nú, þú voru ekki farið í Suzuki Jimny eða? Ekki ennþá.
Ekki ennþá, ekki uppgreita það. Má heila segja að hann verði uppgreita. Ég, sko, eins og staðan þá held ég að segja skynsæðanast bara að koma þess í gang og koma þess að stað. Ok. Við getum alltaf uppgreita, sko. Þetta góð setning. Já, koma sér að stað. Já, koma sér að stað. Þá, þá kemur svona held ég meira pep á. Já. Heldur hún að horfa á þetta alltaf hérna inn á gólfi og ekkert af þetta. Bara drífa þetta í gang, koma þess í gang og keyra. Já. Og svo má uppgreita það sem maður vill. Já. Búið að samþykja bíl en veltubúr í honum eða úttekið á Íslandi? Það þarf ekki að lóta. Þarf ekki að taka út? Nei. Það að því að tekið út úti? Já, hann er skoðið að er úti. Og í Nóri, hann er samþykktu þar? Hann er samþykktu þar. Og það gildir á Íslandi líka? Það lítur að vera. Nei, nú spyr ég. Það lítur að vera. Gildar sem reglur. Nei, ekki alveg. Ekki alveg, ég ætla hann í smíðinni. Já. En hitt er annað mál, ég átti eftir að tala við hann eða í hérna Akis, maður koma og kíkja. Já, svona að það nú klárar. Já, svona, já, þá verður hann að ég setja í gang. Já. Hörðu, þakkaði kælega fyrir að maður koma að skoða bílinn hjá þér. Það var bara ljómandi, gaman að fá þig. Þakkaði fyrir það. Og þú ert að horfa á íslenska tófarina.